Vajtswv puas txais yuav txhua txoj kev ntseeg? Tib neeg xav hais tias txawm yog muaj ntau txoj kev ntseeg los txhua txoj puav leej haum Vajtswv siab tib si. Tiam sis puas muaj tseeb li lawv xav tiag? Phau Vaj Lug Kub qhia hais tias kev pe hawm Vajtswv zoo li ob txoj kev, ib txoj yog txoj dav, ib txoj yog txoj nqaim. Coob tus mus txoj kev dav, tsawg tus mus txoj kev nqaim. Txoj kev nqaim piv txog txoj kev pe hawm tseeb, tsuas yog cov uas mus txoj no thiaj ua haum Vajtswv siab xwb. Nws yuav foom koob hmoov thiab pub txoj sia rau lawv. Yuav ua li cas peb thiaj paub tseeb tias peb mus txoj kev nqaim? Muab piv hais tias koj mus yuam kev lawm es koj mus thov tus ub tus no qhia kev rau koj. Ib tug taw hais tias mus sab xis, ib tug taw hais tias mus sab laug. Txawm muaj ib tug muab daim ntawv qhia kev rau koj saib, thiab qhia tias koj yuav tsum mus li cas thiaj txog chaw. Ua li koj yuav mloog leej twg hais? Phau Vaj Lug Kub zoo ib yam li daim ntawv qhia kev ntag. Phau no qhia seb peb yuav pe hawm Vajtswv li cas peb thiaj tau txais koob hmoov. Yog tias twb muaj phau Vaj Lug Kub lawm, ua cas nyias ho ntseeg txawv nyias lawm ib yam? Muaj ib txhia ntseeg tias thaum tib neeg tuag, nws muaj ib tug ntsuj plig mus nyob rau lwm qhov lawm. Ho muaj lwm cov ntseeg tias tus uas tuag mus thawj thiab lawm. Tus yuav ntseeg li cas los muaj, rau qhov nyias qhia txawv nyias lawm. Raws li peb pom no, tsis yog txhua txoj kev ntseeg yuav qhia tau qhov tseeb tiag. Yog li ntawd, zoo ib yam li daim ntawv qhia kev. Phau Vaj Lug Kub qhia tias cov tuag tsis paub dab tsi li lawm, thiab tshuav tsis ntev lawm xwb, Vajtswv yuav tsa cov tuag ciaj sawv rov qab los. Thaum ntawd cov ncaj ncees yuav tau nyob mus ib txhis hauv lub ntiaj teb no. Phau Vaj Lug Kub qhia tau meej kawg li puas yog? Phau Vaj Lug Kub kuj qhia ntxiv tias peb yuav tsum coj li cas thiaj haum Vajtswv siab. Muaj tej tug lees tias lawv pe hawm Vajtswv, tiam sis lawv niaj hnub ua rau Vajtswv tu siab. Yog lawv coj li no, lawv txoj kev pe hawm Vajtswv tsis muaj qab hau kiag li. Phau Vaj Lug Kub twb qhia tias niaj hnub no coob tus yuav tsis tswj lub siab, ua neeg nyaum, ntxub qhov zoo. Tiam sis phau Vaj Lug Kub kuj qhia tias cov uas coj raws li Vajtswv lub siab nyiam yuav nyob sib haum xeeb. Lawv xaiv tej lus zoo los hais thiab xyaum ua qhov zoo xwb. Yog li ntawd, Vajtswv puas txais yuav txhua txoj kev ntseeg? Phau Vaj Lug Kub qhia tias tsuas muaj tib txoj kev ntseeg thiaj haum Vajtswv siab xwb. Cov uas pe hawm Vajtswv raws li txoj kev ntseeg tseeb yuav tau nrog Vajtswv sib raug zoo thiab tau txoj sia ntev mus ib txhis. Tej zaum koj yuav xav tias txoj kev ntseeg tseeb coj li cas? Phau ntawv hu ua Vajtswv Muaj Xov Zoo Rau Peb yuav teb tau lo lus nug no thiab lwm lo lus nug hauv zaj kawm 10. Yog koj xav theej tawm phau ntawv no los nyeem, mus hauv lub website jw.org/hmn. Yehauvas cov tim khawv yuav zoo siab hlo tuaj qhia Vaj Lug Kub rau koj. Rau npe kawm Vaj Lug Kub hauv lub website no. Cov tim khawv ib tug yuav zoo siab tuaj qhia Vaj Lug Kub rau lub sij hawm uas koj khoom.